Decí algo, guacho. Estamos acá en el bondi con Ale y está Manolo el simpático. Como acá lo tenemos a mano, muy colgado. Chipo, decí el destino. El destino, ¿a dónde vamos? A la casa de Manolo. ¿A dónde? A buscar el juego de Play. Vamos al show. Epa. Manolo. ¿A dónde vamos? Manolo.